Hello, Mister President. Welcome. Thank you so much. Thank you for your hospitality. Adios. Oh. Iha Ministério dos Negócios Estrangeiros, ami simu ita-nia bainaka prezidente hosi KOICA nian, Ajénsia Internasionál Dezenvolvimentu Koreia nian, Governu Koreia. Ne'ebé ke importante tebetebes. Koreia hanesan ajénsia ida importante ba dezenvolvimentu. Ne'ebé apoia Timor-Leste dezde prinsípiu konstrusaun nasaun Estadu to'o mai ohin loron. Sira-nia apoiu signifikativu tebetebes. Señór Prezidente Chan mai iha ne'e, ho ekipa atu mós partisipa iha serimónia inaugurasaun fasilidades desportu, kampu de futeból, ne'ebé ke sira halo tolu, i agora sei haree tan fasilidade seluk ba futuru, i mós aprezenta planu diskusaun kona-ba apoius ka ba dezenvolvimentu ba 2026, iha áreas balu importante, hanesan kona-ba saúde, kona-ba edukasaun, agrikultura, floresta, no sira seluk tan. 외교장관님과 Ohin ha'u hasoru Exelénsia Señór Ministru Negósiu Estranjeiru iha ne'e, ami diskute uitoan, troka ideias uitoan kona-ba kooperasaun internasionál, projetu kooperasaun internasionál sira ne'ebé mak atu halo iha Timor-Leste i hanesan ita-boot sira hatene, Koreia ho Timor-Leste sai hanesan kolega, amigu, no mós parseiru ida ne'ebé di'ak durante ne'e. Tanba ne'e, ami sei halo esforsu tomak atu bele apoiu Timor-Leste ninia dezenvolvimentu iha futuru mai.